новкъа тоале. بسم الله الرحمن الرحيم. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилба вай. Тахан вай вӀашагӀкхетар вайна юкъера этта долаш дола хӀама, вай мехка дакъа вай, дий хьона, из хатар этта, из случай хинначул тӀехьагӀа, дий хьона, е нах байна, вайна юкъера доккха хӀама да из. ВаллахӀи, хила ца дезаш, цох масса, дий хьона, мехка цатоам хинна, хила хеташ случай я тахан эттар. ТӀаккха случай эттача, дий хьона, аз ер хӀана аьлча, нохчий мехка бахача наха, гӀалгӀай мехка бахача наха ховргдолаш, вай дувцаш дола къамаьл, вай сенна вӀашагӀкхийттад, фу де вӀашагӀкхийттад. Из къамаьл хинначул тӀехьагӀа, дий хьона, са адам вай къамаьл хилар, иштта, дий хьона, случай хилари, тӀаккха ер хӀама хьаэттача, цу мехка бахаш болаш бола цатоам хьаэттача, цу мехка бахаш бола къонахий, дий хьона, из хӀама хьаэттача, из вопрос решить де, цох нийсдар хьаде, нохчий мехка, гӀалгӀай мехка къонахий болаш дар. ШарӀанца, бусалба динца нийса из дӀа-хьа дезар. ТӀаккха ва къамаьл деш фу деш бакъдар. Аз айса, дий хьона, адам, хьона дагадоагӀа, аз айса аьлар, цхьан тайпара, дий хьона, ер чӀоагӀа цатоам болаш, дий хьона, тахан вайна юкъе, дий хьона, дӀа-хьа во къамаьлаш деш, да, каждым днём иштта долаш латт гӀулакх. ТӀаккха оаха обвиняться дича, дий хьона, да, вӀашагӀкхийтта, дий хьона, цу гӀулакха йистхила вай. ХӀана аьлча вай, дий хьона, пока вай моллагӀа хинна, вай йистхинна, вай къамаьл ца дой, вай мехкарча наха вай фу хиннад, фуд малад ца ховш, даггара иштта долаш латтар аьнна. ТӀаккха цу гӀулакха вӀашагӀкхийтта вай ховргдолаш. Хьажал, аз тахан тхо укхаза дахкар, е тахан чов хинна бохкаш болча наха, цар пурмацеи, цар гӀо аьнна, цар из къамаьл дӀаде аьнна даьхка дац. Тхо укхаза дахкар фуд? Тахан ГӀалгӀай мехка долаш дола, деррига цига йоаллаш йола ситуаци ха а ховш, из мел хало кхаьчарга ховш, фу хиннад ховш, тахан вай хиннача хӀамах, укх хинначох вай нийсдолча тайпара фу де дарий цкъа лата, шозза лата, кхоана е мо хӀама вайна юкъе нийслургдоацаш, дий хьона, вай фу де дарий. Цу случаех. ТӀаккха тахан цу гӀулакха, дий хьона, цхьацца, дий хьона, цу хиннача хӀамах цхьацца хаттар дар тха, хӀана аьлча мехка юкъе латташ дола хаттар, вай укхазахь, дий хьона, е нохчий, гӀалгӀай аьнна яц ер случай, е нохчий, гӀалгӀай яхь езаш случай яц ер. Е вай цига укхаза бахача наха, шоана, вайна ховргдолаш, малагӀа, фу хиннад, мала хиннад, наха юкъе, дий хьона, хьаотташ йола вопросаш малагӀаш я. Цига эггара хьалха са сай, дий хьона, дег чу ягӀа санна яш, дий хьона, вай укхаза мел бараш, дий хьона, ха яьнна нах ба, эггара зӀамагӀвар кховдаш даьнна ва. Сона, вай мехкаш бахача наха, нохчий, гӀалгӀай мехка бахача наха хет аьнна хет сона, укх дунен чу мел волаш вола жугтий бахьан долаш, армянаш бахьан долаш, кхывар бахьан долаш, вайнаьха сага цхьа цӀий тӀа адам ӀогӀоргбоацаш дола хӀама да вай де дезар. ЦӀий тӀа адам Ӏобаха бале, вай къонахий хила деза, из Ӏобаха цӀий тӀа адам, из-м нийслуш да мехка. Нийсдар хьаводе деза вай цох. Вайнаьха Ӏадатагеи, бусалба гӀулакхацеи. ТӀаккха цу хьакъехьа, дий хьона, фу да аьлча, тахан юкъе латтар мишта да, е укх кӀал гӀалгӀай кагий нах болга ховш а, хьатӀабаьхка, дий хьона, иштта из конфликт хинна, герз кхийтта, уж кагий нах байнаб. Хьал? Уж байча, деррига тонкосташ я сона хац. Но тахан вайна укх дунен бӀаргагуш, камераш хьахьокхаш латташ йола ситуаци иштта я. Ераш байнаб. МоллагӀа дале, дий хьона, вай Ӏадатах, дий хьона, Солихь, адам мишта да, ца ховш дале, ховш дале а, хьа кулга кара саг волча вай бехк беш да, деций? Из, дий хьона, нийса хила тарлу, масала, тахан вай шиъ, дий хьона, Дала ма дахьалда, нийсвенна, Ӏа сона герз хьатӀехьат, 10 кхо кхийтаб сона. Аз дӀатехар, дий хьона, меттахь кхийтте из саг веннав, сона тӀа чӀир я, сона тӀа пхьа ба. Хотя аз хьатӀехьаш тӀа теха дале а, ну, дийшача наха дикагӀа ховргда из, вайна юкъе латташ дола хӀама иштта долга хов сона. Хьал, из цхьа вопрос я. ШоллагӀа, дий хьона, хӀаьта аьлча, Цу метте наха чӀоагӀа вай къам дале, вай долаш дола хӀама ца дийцача, вайна цох правильный вывод дулларгьяц аьнна хет сона. ХӀа. Вай, дий хьона, даха-даха цу метте, дий хьона, наха човхана латташ йола моттиг мишта я, из уже кхоъ, диъ, дий хьона, со се бакъдар аьлча, тхо, дий хьона, цу тезета, цигахь хала хинна латташ да из. Хиннаб цигача, нах-м хиннаб цигача. Нохчий мехка хьабаьхка нах хиннаб цигача, хӀанз хьадувцачох, кегий нах-м, беш шоай гаргалонаш, хӀамаш йоахкий наха юкъе, йоахкаргья. ХӀаьта а, мича тайпара дале а, вай фуннагӀа дувце а, вай Ӏадатаца, вай гӀулакхаца, из мича тайпара нийсвенна вале а, е кулг кара венначарех саг а, цига а, дий хьона, цига саг хьакхийттав аьнна информаци яц. ТӀаккха, дий хьона, цхьацца дола хӀамаш, дий хьона, неприятно долаш, вай дӀахо вай де йиш йоацаш дола, вайна цига укхаза дикагӀа хургдолаш дола хӀама. Вай, дий хьона, яхар фуд аьнна аьлча, тахан уж кегий нах байнаб, уж байча, тӀаккха цхьацца, дий хьона, юкъе, дий хьона, уж террористаш ба, из, дий хьона, во нах ба, шайтӀаш да яхаш дола хӀама, ший саг веннача сага дошо мех ва ший саг. Дошо мех ва ший саг. Значит, саг веннача цунна дошо мех ва. ТӀаккха вай из мо дола хӀамаш случай нийсъелча, вай из къомдеш хилча, тӀаккха хала хул из наха. ХӀана аьлча, из цхьа ше, дий хьона, вай наха юкъе хӀама чӀоагӀа лерхӀаме хила деза, нийса хила деза. Бусалба динцеи вай Ӏадатацеи. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, тахан из вӀашагӀкхетар, вай цу юкъе дар, дий хьона, тахан из вопросаш яр тха, дий хьона, вайга, вай дӀа-хьа хаьтта, дий хьона, цох цхьацца хьоахаве яь цхьан тайпара фу деш бакъдар вай, е случай, дий хьона, вай доагӀача тайпара, дий хьона, вайна юкъера дӀайоаккхаргйолаш, нийсъергйолаш, де дезаш дола хӀама нийсдергдолаш, довцара гӀулакх, из дов ший дай болаш да. Из аз аьнна, вай аьнна хувцалургдолаш дац. Цу ший, дий хьона, ший никъ ба цун. Ший никъ ба, вайнаьха никъ ба цун, бусалба дина никъ ба цун. ТӀаккха вешта вай мехкарча наха тӀехьа хургдоацаш фу дергдар вай, е случай достойно вайна тӀехьа тӀабоагӀача кегийча наха укхо масал хургдолаш. Мишта дӀанийсдергдар вай, мишта фу дергдар вай укхо нийса хургдолаш тайпара. Уж вопросаш яр тха, дий хьона, Солихь Адам, оаха дӀахоаттаргьяр. Са къамаьл чакхдаьр. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Ер шин къоман юкъахьа питана ца хилийта, шин къоман юкъахьа дика дерг ала вовшахкхетар Далла гергахьа деза да. ТӀаккха делахь вайна бакъо мичахьа ю, харцо мичахьа ю, из а вайна ха дезаш да. Ӏа дийцача дерг, Ӏа дийцачунга дика ладийгӀа. Вайна юкъахьа хӀинцалца хӀара хилла, девнаш хилла, нохчочо нохчо вийш хилла, гӀалгӀачо гӀалгӀа вийш хилла, нохчочо гӀалгӀа, гӀалгӀачо нохчо вийш хилла. Хиллай? Девнаш хилла-кх вайна юкъахьа. ХӀинца шин къоман юкъахьа да бохуш дола хӀуманна хӀара тӀедаккхар, из жимма лазаме да. ХӀинца ахь аьллачун ба аз, хӀара цига нах хӀунда ца баьхкар теша, хӀара хӀунда дац теша, хӀара хӀунда дац теша аьлла. Масала, из хӀума нийсделча, е уж гӀалгӀай ба, уж байа беза аьлла нийсделла хӀума дац из. ЦаӀ, шоллагӀа мисалаш дахкайча, хӀинца гӀурбан дийнахьа, масала ба аз, хӀинца гӀоттан бола, хӀинца вай ма дарра дийца ма дезий, хӀума ахь къеган ца дийцача, кхета ца кхета хӀума. ГӀоттан оккхул дола адам гӀатта а гӀаьттина, цхьа шин къаман юкъе цхьа питана деш санна хӀума нийсделча. Масала, вай-м вайга хаьттинехь нийсдалийтур дацар из. Вай цхьа а вац саг ве лууш, е нах байа лууш, е питана хила лууш. Массо а хӀума барт хила лууш бу, тӀаккха вежарий хила лууш бу, хила хуьлуш хьа а баьхкина, тӀаккха хьанийсделлаш дола хӀума, хьатӀадена долаш дола хӀума вежарий бу, тӀаккха аьлла дӀа а дерзийна, масала. ХӀинца цхьа масех бутт хьалха гӀалгӀачо нохчо вийра, дов даьллера цаьршинна вовший. ТӀаккха дӀа-хьа тоьхча, гӀалгӀачо нохчо а вийна, цхьанне тӀом беча метте, СВО юкъахь хилла нисделла хӀума да хьона. Уж хьатӀа а баьхкина, бутт балале дӀа а дерзийна, дӀа ма гӀойтина уж. Ве лууш вийна нохчо вар. ХӀинца гӀурбан дийнахьа Даьла гергара а йолаш, Дала дика динчара а йолаш, Даьла гергарча нахана кхача хӀиттайна а йолаш, 100 шу кхочуш Букур яхаш Малихьат бохуш цхьа дика саг ю, Ӏасистера, шун бай йовзачарна йовза а мег. Цун кӀентан кӀант Малгобеке ваханча хенахь, пхиъ, ялх, ворхӀ саго аьрта етта а йиттина, ор чу а кхуьйсина. Тахан а хьавийна а ца хууш, цхьан дас тӀе а ца лоцуш. И цигара дакъа цӀа дайтинарг со ва. Масала бац. Иштта вай хӀуманаш, вай эгна вайна юкъе, аз хӀинца хӀун дуьйцу хьакхетар ду шуна. Эгна вайна юкъе хӀуманаш эгна. Дерзош меттиг хилий, хилла, хала доллушехь дерзайна, къурдбаш дерзайна, Даьла дуьхьа дерзайна хилча, Даьла дуьхьа долуш долу къурдбаш бен дерзойла ма яций. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «والكاظمين الغيظ», шайн оьгӀазло хьолайна болуш болу нах, къурд бина болуш болу нах олу-кх, хӀунда аьлча къинтӀера волуш хӀу къурд бан безаш ву. Цатам хилла, девнаш хилла, кхин а хилла. Бакъ ду, Нохчийн махкахь, хӀинца вайна, сайна вайна хетарг ала гӀерт со. Нохчийн махкахь ара а бевлла, эзарнашкахь, тӀаккха, Ӏалелай, нохчий вийна, хӀинца вай гӀалгӀай байа беза бохуш, цхьа саг гӀаьттина вац. Цхьа саг гӀаьттина вац. Со а йома дайда гӀерташ вац, амма дазда гӀерташ хилча, даздала хӀуманаш кхузахь эгна ба ас. ХӀара хӀума дайда гӀерташ вац со. Ма ну вай дазда лаахь, хӀокху агӀор дуккха эгна а долуш, даз ца деш бохург ду, даз ца дар бохург ду, цхьа шин къоман юкъахь ду бохучун оцу тӀегӀан тӀе ца доккхуш. Оцу бараме ца доккхуш, бусалба нах бу, вай вежарий бу аьлла, хьан тӀедеана долу хӀума дерза а дина, тӀаккха цхьадерг дерзоза мичахь ду ца хууш лаьтташ дерг ду, масала бац. ТӀаккха дукха чӀогӀа айдала лууш хилча, айдаллал, диццал, эш даккхал, гӀурбан урс хьокхуш дийнахь саг ве а вийна, оцу тайпана болх хилла. Цхьана хӀуманна бехк боцуш. Шен хьанал къахьегар, шен даьхни леладар бен, цхьана хӀуманна бехк боцуш, тӀера йолуш йолу хӀума лачкъийна дӀа а яьхна, иштта болх хилла. Масала ба ас, хӀинца вай и, хӀара хӀума, хӀинца ахь иштта тезет цӀа баккхар, баккхар бохуш долу хӀума дийцина дер ба ас. Бакъ ду ахь дуьйцуш дерг. Шен керах хӀума нисделла хилла болуш болу нах, нах тӀе а боьлхуш, дерзаде а олуш, цхьана бехкон кӀел а соцуш, тӀаккха дерг доцург а цу юкъахь юха дерзор нах юкъе а лелаш, белхаш латта а лаьтташ, вайна юкъахь вай долайна а доцуш, хӀинцалц хьа а деана, дӀадаха дезаш ду къематде кхаччалц. Бакъ ду, масала, и дов хилла, и цӀехьаш, и болх вайна хьанисбелча, тӀаккха шин къоман юкъахь ду бохуш долуш тӀегӀан тӀе хӀума даьлча, цхьана наха оцу тӀегӀан тӀе даьккхича, масала. ТӀаккха тахан санна вай вовшах а кхетта, вайра хила а хӀунда хилира? ТӀаккха уьш а ма вай, цунна боьлхуш лаьттача цхьа зуламца нах байинча санна хилар цунна цхьа агӀо хуьлу. ТӀаккха хила муха хилла хьуна сурт хьахӀоьттича, муха далахь саг керах велла. Иза, шен саг, велла волуш волу сагана чов хуьлу, и шен керах доьжна волуш верг бехкала воьду. Вай вари дегӀ дуьйна са хьадена ду. Бакъ ду, тӀаккха и хилар бахьана я зуламца, я харцонца хилла, я ларамаза хилла, я муха хилла, цунна бакъой харцой, цунна бакъахь йолу агӀо, я уьш гӀалгӀай болу дера байина, я зуламца байина, я цунна шен молукъ ма дуьйцина наха хӀума. Цундела тахана цунна хьал доладалар муха хилла, и дожа а муха доьжна, и хилларг хӀунда хилла, цкъа вай къага а дина, ваӀда дилчи, цул тӀаьхьа цу тӀера дӀа вай, тӀаккха Дала ма боххура, вай гӀиллакхо, вай Ӏадато ма боххура, никъ ба, тӀаккха кхузахьа сонта нах бац, и никъ ца ба. ТӀаккха и никъ бийр а болуша, цул арахьа яр цкъа хилларг доьжнарг муха хилла цу юкъахь, масала, хӀу ду, хӀу дац хууша, хьалхе дуьйна сахь хилла долу къамел хууша адам ву, масала, адам йист а хилийча бохабар бу вай, амма халахеташ дерг, вайна халахеташ дерг ара ду вай. Нохчийн къоман халахеташ дерг хӀу ду? Кхуза хьанислуш долчу хӀуманна къам гӀаьттина, къоман хӀуманна тӀе доккхуш ца хилча. Цига нисделла долуш долу муьлххачу хӀуманна шин къоман юкъе тӀедоккхуш хилча. ТӀаккха и ара мел ваьлла волуш волу стаг, масала, эзарнашкахь, эзарнашкахь, эзарнашкахь нах арабевлча, я и велларг дукха везаш араваьлла хила везаш ву, я цхьана гергарлонца, шен гергара берш ма буй цу юкъахь, шен бехк берш бу, бохург ду аьлча, цхьа юкъахь цхьа агӀо йолуш берш бу, араваьлла хила везаш ву, хӀун ду ца хууш араваьлла хила везаш ву, я нохчийн къам ца дезаш араваьлла хила везаш ву. Цхьана, я хьогӀаца араваьлла хила везаш ву, оцу тайпана арабовлуш болу нах. И цхьа, А иштта аьлча, Даьллахь, укхунна са велларг вай хета, ца хета, вай хетар, ца хетар дац. Аз цундела вукхун пример, цундела яхкар, хӀара а ма ваций вай хӀара велларг. ХӀара ор чу кхоьссинарг вац, хӀара вийнарг вац, вай масала. ХӀара байнарш бай ма бац хӀорша, хӀоршан бусалба нах бу, нахчий а бу. ТӀаккха кхузахь шин къоман хӀума юкъара хӀара харцонца байна а бу, бай луш байна а бу хӀорша. ТӀаккха оцу тайпан оцу бараме ца даккхал бохург да аьлча, хьалха бевлла бола нах хийла, цхьа нах, цхьа дош аьлча, и де аьлла деш бола нах хийла. И хӀума вай дехьара, сехьара вай лардеш ца хилча, вайга ши къам лардур дац. Цундела вай тахан вовшахкхетар чӀоагӀа дика ду. Эггара хьалха коьрта нийят ду, шин къоман юкъахьа питана ца хилийта, шин къоман юкъахьа да ца деза къамелаш деш болаш бола наха и къамелаш ца дайта, тӀаккха доцурш ца дийцайта, тӀаккха цул арахьа Дала а, пайхамара а, эвлаяаша вайна ма баххара, вай гӀиллакхо, Ӏадато ма баххара никъ бар, из вайна, из вала цунах хулаьтта вайна эгначул тӀехьа вай никъ бийла. Дала бакъо толайойла. Дала нохчий, гӀалгӀай къам, массо бусалба наьха барт цхьа байла. Салахьа ший къамаьлехь аьнна долча хӀуман Муса белгалдаьккхар, цхьа дакъа даьккхар, ша деррига чулацам болаш вайна дукха хан езар ю, вайна юкъахь эгна, эгаш дола, харцонца нах Ӏехош, наха лелош бола нах вай бийса белча-м, уж вайна ма хаъара дехьа-сехьа болаш ба. Делахь, хов хӀуманах доьзна долча хӀуманна тахан и нах цигахь муха нисбелла, вай берш цига тен бахана, и хӀу хӀума ду, вай нахана, нохчий, гӀалгӀай къоман хаийта, тахан тхо болх беш болча стагана, ша болх беш волча меттехь шийца къамаьл деш волча стага царна дола хьал хаьа, но нахана ца хаьа, ша деррига ма ву. ТӀаккха и нах, велчан Дала гешт дойла, мел велахь, тӀаккха баларш дукха хила а хилла, уж Даьла кхел ю, лела езаш ю, массанахьа вайна тӀехьа мелхо бахьана хотта дезаш ду. Да, иштта дуне дукха хар вайна ма хаъара. Делахь, вай долча меттехь цкъа цхьанце харцо ца хила, теш-бехк ца хила, ямартло ца хила. Деш дерг дийр ду аьлларг да дина, и лечкъа а ца дина. Ямартло, теш-бехк ца бина цкъа. ХӀинца хьахилла долча суртанна, цун начало, и тахан тӀакхаьча дола хьал дуьйцур ду аз шуна. Из муха догӀа аьлча, шуна гира вай тха мехкадас Рамзан-Хьажа, Дала гӀалаш ворда из вай ша деррига, ший къамаьлехь белгалдоаккхаш, хӀо Владислав Бакальчук олуш волча хӀо доьзал царна долча хьоланна, тхо тхай гергарло долуш цаьрца иттех шарахь юкъамоттиг йолуш, иштта цхьа долчу хӀуманна тӀехь уьш гӀалахь Ӏийна болуш, и зуда гӀалара ю. И зуда ю, и тата, ша гӀалара ю. ГӀалара бу уьш. Да, иштта цхьа юкъамоттиг йолуш, вай накъосташца царна гергарло долуш 10 шарахь. Цхьа хуьлу цхьа оьрсий хуьлу, кхин верг хуьлу, жуьгтий хуьлу, кхин верг хуьлу. ТӀаккха хӀоранна шен-шен агӀонаш хуьлу хӀуманна. И тагга и хӀума хилла аьлла, вайна тӀевеача, вай паччахьо цуьнга ладоьгӀна, оха цуьнга ладоьгӀна, цунна йинарг харцо юй, цуьнца лелийнарг, лелош ерг харцо юй хиъча. Массо а агӀор, динца хьалха вахьа, тӀаккха дуьнен чохь долчу хьолаца, в плане бизнеса, иза Микаилна дика хаьа, и бизнес долу хьал. Бизнес агӀор, понятие агӀор, лелар агӀор, массо а агӀор и харцо тхайна юйна хиъчул тӀаьхьа, цу юкъахь мила-мила ву аьлла тхайна хиъчул тӀаьхьа, и ала деза-дезачуьнга дӀа а аьлла, къамел дан дезачуьнца. Оцу юкъахьа Барахоев Бекхан ву аьлча, Ахьмад вуй укхаза? Ахьмад, иштта дуй? Оцу Бекхане телефон туьйра: «Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум салам». Бекхан депутат волуш ву-кх, тхо довш, довш ду. Бекхан, вай цхьана кхе дистхила дезар, соьга цхьа аьллера, нагахь санна хьо цу хьолехь велахь, вай дистхир дара вай. Дика ду, аьлла, тхо Узбекистан ресторан чохь цхьаьна хийтара, хӀинца де белгалдаккха ца хаьа суна, иза де белгалдаккха цхьа хала дац вайна. ХӀунда аьлча тхайшинна дӀасадоьху телефон ю, со хьатоьхна телефон ю, со тӀевахана хан ю, цига тӀебаьхкина цуьнан царний цигахь хиллачарах накъостий болчух тера ду суна, иза точно белгалдаккха ца хаьа суна. Бар. А? Бар, и велларг вар, вар ши. Хезаш ду хьуна? Оцу Бекхане ас элира, Бекхане элира ас. ХӀокху хӀуманна юкъахь самый вай хилийта ца дезаш, хилча мегар доцуш долу хӀума вай вайнах ду, вай вежарий ду. Вайца дола хӀума вай барт бе дӀанийсде деза, хьа кхо юкъе хӀума делахь, вайна юкъахь вай барт бе беза, элира из. Иштта хьа, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, оцу юкъахь бусалба саг велахь, муьлха велахь, оьрси велахь, милла и велахь, жугти велахь, и негр и велахь, бе яц Африкера. Харцо ювцар яц, муьлххачунций барт лаха беза, нийсо бакъо лаха еза, элира. ТӀаккха аз Бекханца къамаьл дир аз, Бекхан, иштта хьал да, вайна юкъахь вай дола хӀума нагахь санна хьа цу юкъахь цхьа агӀо елахь, хьо оцу нахаций юкъамоттиг йолаш велахь, хьа цаьрца гергарло делахь, и Мирзаянни, Леванни, Роберти, и нах бувц аз, кхидӀа Сулейман. Цо соьга элира, аз вежарал, вай вежараллица вайна юкъахь дола хӀума вай барт бе беза, элира. Цо соьга элира, Адам, элира цо, уьш ший вежарий ба аьлла. Оаха цаьрца йистйоаккхар йолаш я хьона, Бекхан, ну вайна юкъахь дола хӀума вай вежараллица вай барт бе беза вай аьлча, цо соьга уьш ший вежарий ба элира. Аз элира, ахь фу элира аьлла. Уьш ший вежарий ба, элира цо соьга. Иштта элирий цо, Ахьмад? Валлахьи, хьаладувгӀа. Аз элира, Бекхан, элира аз. ХӀара-м тха воша вац хьона, элира аз. ХӀара тхона вовзачарех ва. Но хӀокхунна тӀа а хетташ, оаха тхай долча хӀуманна, оцу нахаца йистйоаккхар йолаш я хьона, аз хьона кхо ди хьалха хьона. Хьайна дагавала везачунца дага а вале, соьга телефон хьатохе, соьга никъ хьахоадабе, элира аз. И цо хьатоха телефон я, тхоай шоай хала телефон разговор да. Цо телефон шоллагӀча дийнахьа сарахьа тевир меца цунна, хьатевирий цо? Буьйсанна хьатевир цо, телефон хьатоха. Адам, салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ша хӀо хӀуманна юкъахь цхьа хӀума карахь долаш вац, ший карахь хӀума дац, элира цо. И зудчо лелош да ша дола хӀума аьлла. Аз элира, Даьла Бекхан, хьа карахь хӀума дацахь, хьа хӀума дацахь, хьога оаха хӀума ца боах. Но хьона дӀахаийта боах хьона аз, элира аз. Оцу нахаца дола хӀума оаха къастор долаш да хьона, къастам бийр болаш да хьона. Тхо харцонна духьал довла да хьона, довр долаш да хьона, лаьттар долаш да хьона. Оцу юкъахь ма хилалахь, элира. Телефон ма йиллира. И дӀаделина? И дӀадаьлчул тӀехьагӀа аз и Минкале дийцин, аз и Алихане дийцин, аз сайна мел вовзаш вола гӀалгӀачунга дийцин, и дийций? Аз и сайна вовзаш вола, сайна вовзаш мел вола гӀалгӀачунга, тхайна вежарал деза дела, вайнах вай цхьаъ дола дела, вайнахана юкъахь питана, зулам хилийта ца деза дела, и хила ца хилийча, тхо масийтта шерашкахь муьлххачунга а аренца хаьттача, вайца долча хӀуманна, вайна эшам бина, царна накъостал деш хьадаьхкина вай. КхыдӀа доагӀар да, хӀунда аьлча вай нах делахь вай иштта хила деза массо. ГӀалгӀай хила веза, нохчо хила веза, милла хила веза. И хилар совнах бусалба саг хилча а хила деза вай оза безар. Ну вай жугти варий, вай керста варий аьлла, харцо йийца ца еза цхьаннега. Цундела цо соьга уьш ший вежарий ба аьлла, цо уьш ша царна тӀа а хоттаденна, и тхоьга ша вац аьлла, ший хӀума дац, ший карахь хӀума дац аьлла, цо и нах баха биг цига дӀахӀоттийна. И дӀахӀиттош вай мел хӀама бу дийча вай ма дарра эггара дийца ма дезий вай, хӀума дийца ца дийча, нах кхета ца кхета. Вайна мел вовзаш волчунга, гӀалгӀайчунга вай общаться, салам луш, вайна вовзаш волчунга вай массаьрга а дӀааьлла, хӀара хан дукха хан ма яций хӀара, цхьа бутт, ши бутт хан ма йий хӀара, доладелла кхо бутт хан бе яц хӀара. Аз дийцина къамаьл цхьа бутт хьалха ба. ХӀа, цхьа бутт хьалха Минкалеги Алихани хӀокхаьрга дийцина аз. Делахь иштта цецваьккхина оцу стага, цо цхьа питана хилахь, цхьа зулам хилахь бохуш дийцина-кх вай. ХӀунда аьлча харцо йола дела, ас йичи, наха йичи, хӀама йичи. ТӀаккха харцонна тӀехьа гӀала хӀотталур яц, харцонна тӀехьа къам а эгӀалур дац цхьанге. ТӀаккха и хӀунда ду, муха ду, вай кхы дӀа къамаьлехь белгалдоаккхар ду вай. Оцунга иштта и къамаьл хилира тха. И къамаьл хилчул тӀехьа юха лакхахь къамаьл дина, Бекхан санначеран карахь хӀума доций хууш, и хӀума цун къовсам мичахь лаьтта, муьлхача тӀегӀан тӀа лаьтта хууш, на государственном уровне и ситуаци йола дела, из компани, Россия йоккха компани йола дела, тхаьш лелош дола хӀума бакъонца, нийсонца, юридически агӀор, законца дола хӀума нийсдеш, юристаш болх беш хьабоагӀаш бар. Уж хьабоагӀаш хилча, лакхахьа массо агӀор бакъонца цун хила ма еза, и бизнесмен ва, и цун, и шиъ 21 шарахь зуда майра ду, цаьршин доьзал бу, цаьршин цхьанне нажитый, цаьршин цхьанне цхьана тӀа бахам бу, и бахам юкъе беза аьлла сацам хилча, тхоайца къамаьл хилча, куьйгалхоша юкъахь. Вухарзам оха къамаьл оха ду аьлча, хьона ма хаъара, шуна из ма хаъара, Бекханас, Мирзаян гӀар, цаьрга телефон тоха хьона. Сулике, Сулеймане телефон тоха шуна из. Цунна депутаташ мел ва бохуча стаге телефон тоха оха. Хьажалахь, Муса. Хьажалаш. Муьлхача меттехь нийса ца бина оаха, и хӀума доладелча хана никъ. Бекханца-м хьалха ваха хезаш да шун хилла дола къамаьл. Суьйлашцеи бина оаха и нийса, оьрсашцеи нийса бина оаха, и эрмалошцеи нийса бина оаха. Ас Роберте телефон дӀатӀайоахьажал, хӀо хӀуман тхо да шун, хӀара саг тхона тӀа веана ва шун, хӀо нахаца тха гергарло да шун. Эш оцу зудчунна, оцу семьяна йинча ямартлона оаха шуга жоп йохар да шун, аьлла аз. Иштта хьадеана, оцу таханлера уьш чубаханча дийне тӀадеана. Хьажал, уьш чу муха бахана, и Владислав ма вай цига ваханарг, ша хьалха а ваьлла, шун цӀа гиний, ша хьалха а ваьлла бизнесмен, ший цхьа нах бохуьйтуш, жолгал лелош хилча, цхьа нах бохуьйту. Дов да, тӀом ба бохуьйтуш хилча, бохуьйтий? Вала ма ца лаьй цунна, и оьрси ма вий, цхьа пекъар вуй из, вайна хьагуш дола суьрт царна телевизор чохь вуьштий. Зуда дӀаяхана, зуда Ӏехаяьнна, да хӀама доцуш висина пекъар ва-кх. Юристаш цхьана тухий, адвокаташ цхьана тухий, ши-кхо саг шоай царна, Росгвардехь балха болаш бола накъостий оьций, цхьа топ шийна хьатухаш хилахь, хотя бы защитить вийр вар-кх ша олий, из оцу наха царна, так, дуй ба, оцу цхьан баттахь МВД, ФСБ, Следственный комитет, хӀо дунен тӀа мел йола структурашка кехаташ дӀадахьийтина, уведомленеш, кехаташ ду, вадехкар. Из кхаьнна цо ша вода аьлча, фу дина хаьий шуна цо? Аз шуьца гойтар ду шуна телефон тӀехь. ХӀокхахь вола куьйгалхо вуй Баранов, цуьнга РОВД-ш юй, ша воьдуш вола район юй. И ша воьдуш волча шен офис йолшехь, и бекхана офисе вахана а вац, из РВБ офисе вахана а вац. Из шен 21 шарахь ша чохь Ӏийна волу, шен болх бетте офисе чу воьдуш ву и стаг. Шен юрист, шен адвокат, шен цо ши кхунна ост эца, адвокаташ эца. Муьлхха саг чу вар, маьрша муьлхха хӀутту дӀаладогӀаш. ТӀаккха и здани бизнес-центр ю и, хӀинца гостиница мо ю. ХӀо чохь цхьа офис бен яц, оцу шестой этаж тӀа ю, пятый этаж тӀа ю оцу нехан. И нах лаха чу вахьа а бийсина, хӀо дуьнен мел долу Ӏедал кхайкхина, хӀара тӀевогӀучу хенахь и чу ца вахийта, и Ӏедал, и нах массо а агӀор, цу агӀор букъ тоьхна болуш вуьйш, оцу первый этаж тӀехь болуш, шуна гина хир ю съёмкаш тӀехь. Иштта хьахӀоьттина сурт ду и. ХӀара тӀе а вахана, хӀокхеран Ӏедало хӀорш совца а бина, хӀума хилчи, оцу кегийчу наха юкъахь шуна гира, кора бӀаьрг бохош, хӀорш шайн чу баха. ХӀорш Ӏедало чу ца бохуьйтуш лаьтташ Ӏедал гира шуна цигахь. Иза Ӏедалца къамел деш юристаш, шу бакъо яц шайн, чу ваха бакъо йолуш ву и стаг. Аш муьлххачу агӀор, вай муьлххачу агӀор, динехь, гӀиллакхехь, понятехь, законехь, шен чу ваха бакъо йолуш ву и. И сацо бакъо яц цхьанне де. Я Ӏедале яц, цигахь хилла долу Ӏедале. Тем более, чу нах герзаш а эцна, нах дуьхьал а бевлла, хӀо чу бохуш болчу нахана герз детта гӀуллакх дац цу чохь болчу нехан. Бакъдерг и ду. И церан и момент хуьлий, дар-дацар хуьлий, дов. Нах бай вогӀуш ца хилча. ХӀа, нах бай вогӀуш ма вац, юристаш, адвокаташ, журналисташ, хӀо дуьнен мел волу стаг а эцна, шен стройкехь долчу хӀуманна шен бехк беш болу дели, ша беш болчу балхаца царна 30 миллиардов декхар а вогӀуьйтуш, цунна уголовнаш делаш да, уьш кечам беш болу дели, шен цаьрца царна лекхахь хилла барт болу дели, шен бакъо йийца вогӀуш ву, къасто вогӀуш ву, офис чу вогӀуш ву кхе. И цигахь динарг хӀун ду оцу бекханара? Хьалха хилла къамел шуна хезира, и ца хилийта вай дина къамел шуна хезира, вайна юкъахь хӀума ца дожийта вай дина къамел, бина болх шуна хезира. Оцу бекханара и нах тоьхна цига дӀа а хӀиттийна, и иттех стаг ву уьш, мел ву цара суна, бархӀ ву уьш, итт ву уьш. ХӀокху агӀор герз долуш волу ши стаг бен вац. Цаьрга хӀорш чу боьлхучарна даш даре ма даьллинехь, чуьра герз хьатуха. Хьатоьхна шозза-кхузза герз кхета оцу герз дӀатоьхна волчу кӀантана. Шозза-кхузза герз хьатоьхначул тӀаьхьа, кхеттачул тӀаьхьа дӀатоьхна герз оцу кӀанта. Шен табельный герз. Не левый герз. Ткъа вай боху, вай цхьа бакъо йийца а йийцина, тахана велла стаг новкъа ду, милла хилчи, оьрси хилчи новкъа ду, жуьгти хилчи новкъа ду, эрмало хилчи новкъа ду, адам далар муьлххачунна новкъа ду вайна. Вай долу хӀума, гӀалгӀашций вайна юкъахь долу хӀума, и мелла а чӀогӀа хала ду вайна. Но вайна муфтас билгалдаьккхира шен къамелехь, эга а эгна, хила а хилла, кхий ирчанаш хилла, но цӀеллиг цӀа и хилла долу хӀума вай къаьмнаш юкъахь, цунах вай къоманаш юкъахь барт эгӀош, вай къаьмнаш юкъахь, оцу тайпанера, эшаш доцу къамелаш деш, вовшийн къаьмнаш сийсаздаккха гӀерташ къамел деш, цӀеллиг цӀа хилла дац вайна юкъахь хӀума. Ткъа и хӀума динарш муьлш бу? И питана динарш муьлш бу? Цу зулам дай муьлш бу? Бах оха. Дера бу, и хӀума дина болу нах бу, и цу хӀуманна Цига уж дӀахӀиттийна бола нах ба, и герз тохийтина бола нах ба. Тхоца бола нах герз тохабенна бац, уж тӀом бе бахана бац, уж шоай бакъонцеи, шоай правилцеи, шоай законцеи, понятийцеи, хӀо дунен тӀа мел йолча хӀуманца. Уж цигахь царна буй ца хаьа, и вообще цигахь мел царна, они даже не ожидают, уж цигахь цхьаъ хир ва аьнна. А бекханар, оаха шийга цхьа бутт, ши бутт хьалха дуьйна да, Остайпнера гӀиллакхе, Остайпнера вай нахана юкъахь хила дезаш долча хӀума гӀиллакхца, дина гӀиллакхцеи, адамий гӀиллакхцеи дола къамаьл дича, тхоьга хьааьлларг шоай цхьа агӀо яц аьнна. И аьллачул тӀехьагӀа цигахь хила безаш буй и нах? Бац. Шуга хаттар ду-кх са, и нах хила безаш моттиг юй? Шоай гӀулакх дац аьнна цар тхоьга, шоай хӀума дац, шоай карахь хӀума дац аьнна цар. Хьажал, вайна дукха вай вежарий, вай накъостий, гӀалгӀаш гергарло долаш хьадоагӀаш да вай, кхыдӀа а доагӀар да Дала мукъалахь. Ну, харцлуш бола нах бац, питане нах, зуламе нах, халкъа, мехка зуламе нах, оцу нахаца и нах совцабер ба, и нах миччахьа уж белахь, уж сехьа белахь, уж дехьа белахь. Иштта бакъонца арабаьккха никъ ба оаха тхо тӀехьа бола никъ. Тха паччахьо, тхона хьалаваьлча стага къамаьл дича, цига цхьанне де, цхьа а да ца веана цига. Суьйлий ца баьхкина, эрмой ца баьхкина, кхыбераш ца баьхкина, цхьа а да ца веана. ХӀорш хӀунда хӀиттийна цига, хӀорш дӀа-хьа хӀиттийна цига, хӀорш дӀахӀиттийнача волча стага, оцу стага хӀуманах жоп доагӀар долаш да-кх тхо. И мила велахь, хӀунда аьлча оцу нахана зулам динарш, и нах балийтинарш, и цох и питана динарш, оцох и бахьан динарш, и нах ба. Уж муьлхача ба, и Барахоев Бекхан ва, цхьа а шеко йоцуш, тхоашта хилла долча къамаьлаца цо соьга, аз шийга, вай вежарий да, вай цхьа нах да, вай вайнах да, вайна юкъахь барт бе беза вай, нагахь санна шу цхьа агӀо ялахь цигахь, хӀума делахь аьлча, ше уж вежарий ба аьлла, цо аьлча, аз хӀара тха ваша вац, хӀара тхона тӀавеана, тхона вовзаш, тхоца гергарло долаш ва, хӀара оьрси ва. Хьо эрмалошта тӀа а хӀоттийна, хӀуй, муш бу, езидашта тӀа а хӀоттийна, хьа уж вежарий хилар тамашийна болх ба аьлла, тхо уж дӀасадовла, Муса. И дӀасадовлачул тӀехьагӀа аз хьога ма аллара, кхо ди даьлча, ши шолгӀача дийнахьа буьйсанна цо соьга телефон тоьх. Тха цхьа а карахь хӀума дац, Адам, соьга, са карахь хӀума дац, из зуда, из лекхахь кхайчар решать деш ду аьлча. Дика ду, хьога хӀума ца хилча, хьа карахь хӀума ца хилча, шу тӀаккха хьо юкъахь ца хилча, дика ду аьлла, аз телефон вайна. Цул тӀехьагӀа оцу Бекханас дина ду-кх и вайна тахан хилла дола питана, зулам. ХӀинца кхыдолга эр ду вай. Вай ма аллара, муфтис ма аллара, велла вола стаг мила велахь, цугахь хӀуманаш ду, вай уж къастам бийр бу, тӀаккха вай гӀиллакх лело дезачунца, динций вай къоман долча гӀиллакхца царна гӀиллакх лелор ду. Аз ма аллара, мила велча а велларг бехке агӀо ю, тахан хьо машенаца воьдуш хилча, хьона тӀера таг кхетта, хьа бехк бацахь, наьха таг велча, цун ший бехкам бу, уж вай гӀиллакхе хьадаьхкина ду, вай дайшкахь, вай ворхӀе дайшкахь, из вай дӀакхухьар ду Дала мукъалахь. Но сона ала луш дерг хӀун ду вай, цхьан вай дукха нах хӀинца гулбелла-кх, муфтис ма аллара, эзарнашкахь нах гулбелла-кх цигахь. ДиъА ГӀалгӀайчу. Оцу нахана цхьа а бакъдерг ца хаьа царна. ТӀаккха цхьаволчо олу: «Эш ала хӀунда ца элар, эш освещать хӀунда ца дир?» Со, подожди, тхона хӀара ду ца хаьа, тхо цхьа а хӀуманна кийчам бина дац, тхо цхьа а таг ве гӀерташ дац, е цхьа а гӀалгӀашна нохчашна юкъахь питана лело луш дац, тха хьекъалций, тха кхетамций дац и. Но, видимо, и нах, и хӀума лелийна бола нах, оха къамаьл дина бола нах шоай и кийчам бина, хӀара питана вайна шин къома юкъе дола, царна тӀехӀиттина бола нах ба и, царна тӀехӀиттинарш муьлш ба вайна хаьа. И Минкаила наха хаьа, хӀокху вола. Кхы бола массо а гӀалгӀашна наха хаьа. И питана вайна юкъе доллархьама, и зулам вайна юкъе доллархьама болх бина, оцу царна луъуш дола и зулам вайна юкъе дайта луъуш болча нахана луъург динарг Бекхана, ица баьхкина болча наха. ТӀаккха дар-дацар хилла, дош даше даьлла, цар дӀасавовше гераш тоьх. Шиъ велла, хӀокху агӀор кхоъ лазийна, валанза висна-кх уьш, Ӏа бааллар, хьона кхоъ итт хьатӀавугӀу, ахь цхьаъ дӀатоьхча цхьаъ ле. То есть хилларг, бакъ, бакъ долуш хилларг и ду. Цундела тхо тезет ца дахкар бахьана, муха ду, хӀун ду аьлча, хӀун ду ца хууш долчу хӀуманна юкъахь, муха хилла хьалха къастам бан ма безий? ТӀаккха мича ваха веза, хӀун дан деза, муха ду хилларг. ТӀаккха цига дӀабаьхкина бу нах, муьлш бу, хӀун ду, хьона хаьа хир ду, муфтийна хаьа. Цара муфтийга вай хӀокху дег цӀа хӀун ду хьажа, хӀунда аьлча и, цара и иблис болх бичара, харцо юьйцуш болчу наха айина долу хьал дуй, вайна гуш долу хьал. Оцу хьолан юкъахь вай кхин цунах цхьа питана даьржа долу хӀума, вайна кхин цунах зулам даьнна долу хӀума, ца хилийтархьама, делахь цхьа наха цхьа хӀума хьааьлча, хӀу ду, ма ду, бакъо еш болча наха тхайга хӀума хьааьлча, и бакъо дӀаюьйцур ю оаха, цул тӀехьа тӀаккха дийца дуьйцур ду, эр ду, кхайкхам бийр бу, Дала бакъонна тӀа вайга толавойла аьлла, кхидӀа болх бийр бу аьлла. Иштта сацам болаш, иштта тхона юкъахь къамаьл хилла, иштта хила лела хӀума ду. Сона хууш дерг, сона оцу юкъахь гайна дерг, фактами дуй баа, теш нах болаш хила дола хӀума, Муса, тӀаккха Минкаил, иштта хила ду, лела ду. Цундела кхы цхьа хӀума ду. ХӀокху Москва аренца царна хӀинца хӀара 20 шу хан ю-кх. Муьлхха вайнах цхьанхьа бу аьлча, вайнах цхьа хӀума ду аьлча, цӀеллиги цӀа, цӀеллиги цӀа. Кхечарна тӀе а хӀиттина, кхечарна тӀе а хӀиттина. Цхьанне дуьхьал бахийтина бац, цхьанне метте хӀума дайтина дац. Вай лардина и. Но и лар ца деш, и шена хууш долаш, и муха ду хууш, цунах хӀу хир ду хууш, цунах план яьккхина, езийдаш тӀехьа а хӀоттана волаш, е вежарий бу аьлла волча Бекханега Барахоева, цо цунах жоп дала деза аьлла хет тхона. Са къамаьл чакхдели. Со тӀехьа нийса къамаьл, тушта дола къамаьл, нийса къамаьл ду, къонахча къамаьл ду. Салах дийцина къамаьл, нийса къамаьл дар. Никакого отношения это не имеет вайнах къаман. 2 миллион саг ва, 2 миллион ва-кх вай. Нохчий, гӀалгӀай. Никакого отношения. Таких конфликтов у меня было 10. Лично у меня, когда... Дукха хилла вай? У меня лично нохчашца было 10, гӀалгӀашца было и всегда будет, пока живой. И это решается на уровне, есть адат, есть шариат, есть война, есть только племена свои, тайпы. Поэтому никакого отношения не имеет. Тот, кто это делает, пытается раздуть, создать очень плохую ситуацию. Вайнахи барт. Это невозможно. Вай дийнахьа бийсан тысячи людей ездим, мы один народ, были, есть и будем. Все уйдут, и мы были, уйдём, за нами, до нас были, ушли. Поэтому эту тему надо закрыть. И ты это можешь сделать, и тебя люди слушают, и народ это знает. И вукх къамаьл ду, и сона бӀаргадайна ду, то, что я видел. Да, это вообще некрасиво даже. А хӀанз юкъе хоза дац, и такое ощущение. Даьла дешдолда вайна, Даьла къахетам болба царна. Конечно, жалко, конечно, плохо. Ну, каждый ответит, если кто виноват есть, он же всё рассказал, и они будут разбираться, я думаю, сами. Но какое отношение имеет гӀалгӀай, нохчий? Ты всё правильно сказал, хьона баркал, хьа ус хьаве, со хьачувеца вагӀавацар. Я просто пришёл, потому что, да, Адам мне сказал, что такая, я просто в курсе, я доскажу, Муса, и потом не буду. Адам, вот цхьа в гостинице встретились, рассказал эту ситуацию. Я сказал, если он говорит, что вы там сами разберётесь. Я думал, это в частном порядке всё разрешится. Но это подняли на такую тему, да. Очень жалею, что я тогда не вмешался, не нашёл того же Бекхана, не нашёл остальных всех, хотя я там пытался выйти. Поэтому вайна хила йиш йолаш хӀама дац, хургдац, хиннадац. И никому не позволю. Тема закрыта, её не надо даже обсуждать. Вот моё мнение, я думаю, ты меня в этом вопросе поддержишь. Муса, баркал, хьажал, ши дош тӀатохаргда аз, Адам, саьраш, да, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, Дала хастам ба хьадийцачунах, хьакхеташ хилар дика да чӀоагӀа. ХӀана аьлча, аз хьалхагӀа яьккхина йола примераш, уьш шин къоман юкъахь хӀума лардарна тӀехула яьккхина ма ю. ХӀана аьлча, хӀара хӀокхузахь хилар иштта хилча, байнаш нах хилча, кхы а хилча, кхы а хилча, кхузахь мохк гӀаьттина хӀума дина ца хилча, тӀаккха гӀаттал хӀума хила а хилча, масала, тӀаккха и нохчий, гӀалгӀай бохучунна тӀадер ду-кх из аьлла, хӀара агӀо ларйина хилча, и баьхкинчар юхь йина хилча, дуьтуш дерг дитина хилча, дӀадерзош дерг дӀадерзина хилча, цхьа вайнаьха бусалба динца, Ӏадатца цхьа лар йолаш хила деза-кх лелош дола хӀума. ТӀаккха хӀинца, масала, хӀума хьанийсделла, вай цхьаммо вайга хаьттача нийса а далойтур дацар. ТӀаккха из хьанийсделла, ах, цхьа сона дин, мохк аьлча санна, нах гӀовтта а гӀевттина. Цхьа Юха оцунна тӀехьа кхы а нах хуьттуш, кхы а нах хуьттуш, кхы а тӀе шегара тӀе хӀуманаш детташ. Оцунна деш дуй питана? Оцунна гойташ дика хӀу да хьона, чу хӀун яьннай, мин яьннай бохуш. Вана оху нахана хьо вовшах кхетта болуш болуш нах гойташ дерг, сайна хьагуш дерг боху хьона ас. Царна шайн и нах безарий, и халахетар дац, хӀунда аьлча вайнех нах нохчий а, гӀалгӀай а аренца байа а бойуш, хьан цӀа кхоьхьуш бу шортта. Буй? Кхечара байа а бойуш. ЦӀа гӀатта а ца гӀоттуш. ЦӀа гӀатта а ца, оцу хӀумано гойтуш дерг, оцу вовшах кхеттачу наха гойтуш дерг, шайн нохчий ца безар ду, кхин хӀума а дац. Нийса дӀа аьлча, хьийза а ца деш аьлча. ТӀаккха, делахь, хӀара хӀума хӀунда леладо теша аьлла хетар-кх тӀаккха вайна и хӀума, тӀаккха цхьан гол тӀе а даьккхина, цхьан лар тӀе а даьккхина, дӀадерзош, хьадерзош, хӀинццалц ма леладар, леладар ма дуй. Но халахеташ дерг хӀун ду хьона аьлча, хӀара хӀуманаш охьадагардеш шортта ма ду нисделла. Дукха чӀогӀа ирча нисделла. ТӀаккха Ӏа аьлчун ба аса. Вай охьахевшина болчу наха, охьа ца хевшина болчеран, махкахь болчеран, массеран хила езаш йолу Ӏалашо, Делан дуьхьа, дина дуьхьа, шен къоман дуьхьа, шина къоман юкъ барт ларбар. Вай оьрсийн маттахь использовать ца дайтар. Вай мостагӀашка вайна юкъе питана ца доллийтар. ХӀунда аьлча девнаш хила а хуьлуш, хьа ма даьхкина. Нохчий нохчашца а хилла, гӀалгӀай гӀалгӀашца а хилла, вовший а хилла. Дов а хуьлуш, дерза а дерзаш, ца дерзаш дерг дӀа а юй, дӀа а вуьйш, хьа а вуьйш, иштта хьадена ма ду вай хӀинццалц. Шина къоман бохуш долу хӀуманна цхьа а повод яц оцу тӀедаккха. Ясно. Вай къам, вай нах. Вай и бохуш, и дуьйцуш, иштта хилла дӀаволла. Вай ши къам дагӀеш бу. Да, бакъ дукха яз вет. Вай нах дац? Цу гӀулакха дийхьа, тхо деш къамаьл гӀерташ, тхо гур сац. Хьажал. Вай хӀанз нохчий мехкара паччахь Рамзан дӀаваьлча, дӀахо кертера нах бу гӀуслу бахараш. Беций? Яра гӀалгӀай мехка дийхьа, гӀалгӀай мехка Микаил, нохчий мехка лерхӀам бе саг ва. Вай массеран юкъара ва. Юкъара ва. Хьажал, вай дийхьа, вай сога хаьттача, вай мел йолаш йола проблема я из-за того, что дийхьа, иштта Ӏохайша вай къамаьл ца дарах. А вай мел йола проблема из я. Тахан укхаза вӀашагӀкхетаргда аьлча, вӀашагӀкхетаргда аьлча, сона сайна дукха давление оказать даьд. Укхаза давление оказать даь дийхьа, со стороны укхаза хьа ца боагӀаш вай новкъостий ба сабар. Царех бехк баккхац аз. Бехк баккхац аз. Да, ам да церан. Ну, цхьабакъда, цхьа хӀама да. Вай, аз тхона аьнначох аргда, хьажал, адам, цох валла секрет дац. Со арена ца хиннав, чоа нах хиннав. Массанахьа дийхьа, вайнах, гӀалгӀай, нохчий, вай постоянно или цхьана хул вай, или вӀашагӀкхет вай, вай гӀулакхаш ца леладича, хӀама ца лелаш даргдац. Вай тахан укх чу багӀаш бола нах дийхьа, да, ма дала, хьан укхаза хӀама нийсденна дийхьа, латар тохар, просто латар тохар хийтача, вайна эггара воккхагӀа ва из Микаил тӀехьа дийхьа, юстара ваьнна, шо са вежарий дац аьнна, дӀагӀоргвац. Сона, аз тхона Ӏадечо яхац, малагӀа чу даьдале бе башха дац. Любой волаш вола вайнах саг дӀа а тетта, ер вац са воша дийхьа, моллагӀа, Далла харцахьа ма лоархӀаргда аз дийхьа, Ӏарбий яхаш. Ер ва са воша аьлча, может быть, дийхьа, динца харц хила тарлу из. Вайга хьааьлларг. Ну, хӀаьта аз дийхьа дукха нах кхайкадаьд аз, вайнах мел вар, вайнах мотт хьа мел бувцар, конечно, вежарий ба. Цу юкъе во бараш ба, дика бараш ба. Об этом мы не говорим. Хьажал, тӀаккха, адам, вай фуннагӀа дале, цудухьа да из, вай хӀама нийсделча, любое время, 24 часа. Ӏаьдала структураш хилба уж, дийша нах хилба уж, имамаш хилба уж, вешта мехка шайна бовзаш нах хилба уж, авторитет нах хилба уж, хьавӀашагӀкхетаде хьадалел, тахан нохчий, гӀалгӀай аргдац вай. Нохчашкахьара сага бехкагӀа хӀама нийсденнад. Сиха нийсдолча хӀаман тӀа Ӏодерза де деза-кх из. Никъ бита беза. Тахан ер нохчаша даьд аьнна вай аьлча, тӀаккха кхоана ер гӀалгӀачо дой никъ безий вайна, къамаьл де безий? ГӀалгӀаша дича никъ беза вайна, нохчаша дича никъ беза вайна. Беза. Къам дац вай дувцар. Отдельно дий хьона, ахарам дий хьона, хьа гӀо даьча, ма даьр, аьннадар сога аьле, любой водар хьаду. Хьал цӀалата аз да. ШозлагӀа латта, дий хьона, Ӏа тховра деш къамаьлага, Адам. Есть цхьа ключевой хӀамаш да, которым надо, дий хьона, вай терко е езаш. Из тховра Ӏа даь долаш дола къамаьл, хӀанз цхьаькха цхьа, дий хьона, хаттар деш са, хӀанз примерно, дий хьона, шуга да, вай багӀачарга да. Примерно, дий хьона, цхьан метте бизнес хийла из, цхьа хӀама къоастадеш моттиг хийла из. Вай гӀалгӀай, нохчий мехкара бахача наха из ер дӀахоза доландаь яха из. Нохчий хьадеш кӀал гӀалгӀай бале, дов ца деш, юха саца веза саг или дов де деза цо? Саца веза, уж саца веза. Уж совцаш бела. Нохчий мехка, хьажал, аз, нет, аз цудухьа дац аз дувцар. Уж кӀал болга хайча, уж кӀал ба шоаш, уж кӀал ба, к примеру, кӀал хилча, нохчий кӀал ба, гӀалгӀа дӀатӀавахав. Уж буй ца хаьа цу баханчарна. ХӀа, бий хац, болаш, бий хац, дӀатӀавахача тӀехьа нохчий нийслу цу кӀал. Вай, сона дагадоагӀаш, массахана нийсденнар мишта да, кӀал нохчо хилча, хӀа, салам Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. КӀалара, дий хьона, кӀалара бола жугтий кхыбараш цецбоалаш, яла, ераш мичахьара баьхкар, ер вежарий хинна дӀабахаре оалаш, иштта яйнад сона. ХӀа, шун Дала аьттув болба. Шун безам бале, цхьана хьадергда вай ер. Деце, шун Дала аьттув болба, аьнна, юхавийрза, гӀалгӀай юхабахаб, или же нохчий юхабахаб. Иштта хила деза аьнна хетий шоана, хӀанз тӀехьа тӀайоагӀача хана? Дера хет. Хьал? Иштта, иштта хила деза, иштта и питана ца хилийта, дӀабийна бола никъ. Хьажал, аз цхьаькха цхьа хӀама аргдар хьога, в связи с этим, Адам. Вай, хӀунда аьлча, вай къовсам хилча, вай къовсам цхьа хӀаман дар-доацар нийсденначул тӀехьагӀа, вай эггара керттера дар да, вайга хоаттар да, шарӀаца ала йиш йолаш дош дий из аьнна. Адам, аз хьога хетта, хьажал, из вай тахан, хӀанз Ӏа хьадийцачох, хьажал, аз укхаза пометка яь, дий хьона, сона цу юкъе, дий хьона, из хьалха денз, 10 шу хьалха денз царна болх беш, дий хьона, цу метте, дий хьона, хьайоагӀаш, хьабоагӀаш бий уж жугтий, цига болаш бола жугтий ба уж, армянаш ба уж. Из важный вопрос я. Хьалха денз, дий хьона, хӀанз, скажем, дий хьона, шун болх беш хьабаьхка нах ба уж, бац уж. Бокъонца де йиш йолаш дий из къамаьл? Велар, хьатта. Велар. Юххьара хьахайначун яздар аз. Бухахь гӀалгӀай хила йиш, нохчий хила йиш, къовсам болча метте тӀадахача, церан барт хила беза элира-кх Ӏа. Даьла Элчано беза. Уж тӀабахале хууш хилча, хьала ваха хила беза церан. Ну, хьааьлларг фу ду тхоьга, Бекханара? Шоай гӀулакх дац, шоай кара хӀума дац аьлла тхоьга. Хезарий шоана аз аьлларг? Цундела тхона цигахь уж бу-бац ца, уж хир бу аьлла ца хет тхона. ХӀунда ца хет хьона? ХӀокху Москва дукха гӀалгӀай бу, вай накъостий, вежарий. Церан массара вай гӀулакх долаш хӀума дац и. Вай къовсам болаш моттиг яц и. Вай хила ца деза цигахь аьлла. Ну, Мусас шен нах бу цига дӀахӀиттийнараш. Бекханас. Аз бах, цо уж хӀунда хӀиттош бу, шен гӀулакх ца хилча, шен карахь хӀума ца хилча? ТӀаккха тхоьга хьааьлларг бен хаа йиш йий тхона, Муса? А, тхоьга хьааьлларг бен тхона хаа йиш яц, цундела цига со ма ца вахана. Е тха цхьа ма ца вахана. Цо шен ши охранник вига цига, шен царна, шен юрист, адвокат, шен белгалой бига цо цига. Адам, хьа цхьа вопрос хатта со, хьажал, дешайга хьажал. Аз хьога яхар, вот, аз Ӏа Бекханга дӀааьллар ма аьларий, 10 шу хьалха денз тхоца болх беш буй ераш? Аьлар, аз дӀабоах хьога, юха боах аз хьога. И нах тхоца царна тхона бовзаш болаш дуй баа йиш йолаш, 10-х шарахь, 8 шу дуй баа йиш йолаш ду, 10-х шарахь, хӀинца цхьа шу долаш, ши шу долаш, ну, из хабар дийца. Уж оццул хенахь, уж семьяш царна, аз хӀинца хьона дӀагойту, уж вовшийн чохь, карахь Ӏаш хилар. Цу хана цу промежутках, дий хьона, цу чу болх беш ба ераш, дий хьона, болх беш барий цар цу Церан период. Проблемаш решать деш, церан налогаш хилийла, церан оцу бизнес юкъа проблема хилийла. Оцу Татьяна юй, оцу Татьяна ша, оцу майрачо баркал бохуш, вай накъостий цаьрца вай болх беш бар. Адам, аз хьога яхар, вот хьо, 8 шу денз царна болх беш ба из, аьннад Ӏа цунга. Тхоца болх беш я саг. Е нах болх беш ба тхоца. Уж болх беш ба дӀааьнначул тӀехьагӀа хьога хьа фу йоах цо? Аз хьога дӀа ма дийцин, аз цо аьлларг. Уж ший вежарий бу, ша цаьрца ву, ший вежарий бу уж, элира. АраваргВац цо йоах цо, цо йоах. ШоллагӀча дийнахьа. Аз цунга, бохта бехк била. Аз цунга, цо шега аьлча, хӀара-м тха ваша вац, элира аз. ХӀара тхона вовзаш ву. Ну, хӀокхунна цӀийна йола харцон оха жоп доахар да хьона, Бекхан, элира аз. Тхо дӀасадойлира. ДӀасадойлча аз цхьан ши-кхо ди хана йоах соьга, айхьа денна долчун, айхьа денна дерг фу ду аьле, телефон тохалахь соьга, хаам белахь аз хьайга дӀааьлчун, элира аз цунга. Юха хан луш цунна. Цо сайга хьаала долаш да. Вайна юкъахь хӀума ца дезар, питана, зулам ца дезар. Цо шоай телефон хьачуваккха. Адам, салам Ӏалайкум, ва Ӏалайкум. Ший карахь хӀума дац, е шийгахь хӀума дац, из зудчунна из лекхахь церан карахь да. Хьо да хьа карахь хӀума ца хилча, хьогахь хӀума ца хилча, тӀаккха тхона кхы фу хаа деза? Тхо, всё, уж бац, гӀалгӀай оцу юкъа бац аьле бе, тха цхьа а сацам бац. Но аз сона кхы цхьа хӀама алар, вай мел хӀуъ дийча, вай мел хӀуъ баьхча, зулам, питана деш наха шоай зулам, питана дина. Цхьа шеко яц. Велларг дӀаволлар ва, кхы беннараш дӀабухкур ба, кхел Даьла кхел лелаеш ва хьанна тӀехь. Бакъо ю, харцо ю. Харцо хьаювцаш вола стаг вай бакъо дӀаювцаш, хӀуъу никъ дӀалелор ба. ХӀуъу никъ, хьакховдаденна никъ дӀакхехьа ду вай. Но сона кхы кӀоарга хаа луш дерг фу дар хӀинца хӀокху хӀуманна тӀа, шуна, вайна массанена хаа дезаш дерг. Вай бохар, халкъашта юкъе муха даьккхина хӀара. ХӀокху агӀор цхьа а вац, цхьа а хӀума бохуш, цхьа а заявленеш деш, цхьа а ша берг мохк болга санна хьала а гӀеттина, мохк-м бац и, 10 эзар стаг, гӀалгӀай къам цхьа ах миллион ду, тӀаккха уьш 10 тысяч стаг хьалааттахь, из маца процент ю? Цхьа процент ю, а? Ах процент, цхьа процент. Цига хьалгӀатта саг-м вац, тезет баьхна. Тезет бен нах бу, тезет шо, и гӀалгӀай къам дац. Но оцу наха йина йола сурт, цар дина дола сурт зуламе сурт дуй, вай шин къома юкъахь питана, зулам долаш санна, и сурт ду цар хьахӀоттийнарг. Сурт сеташ. Адам, е цига саг вац, е питана бац. Есть люди, пришли на похороны, и есть блогеры, которые пишут гадость. Вон из ба? Значит, никакого къовсам бац, е къаман юхе дов дац, е тӀом бац вай соци. Это есть то, что ты рассказал, с этим разберутся. И органы есть, кто стрелял, как стрелял, и есть адат. Да. Тихо, ши юхатохаргья, дутар, дутар да, да дов хиннад, са даь-да хиннад, са да хиннад, дов, са дов, дов хир ду, къонахчун хулаш хул, дов хул, дӀатохаш хул, хьатохаш хул, атташ хул. Это так бывает всегда. Вайнахи тӀом бац. И вай къаман юхе хӀума дац. Хила йиш йолаш дац. Ва хила йиш йолаш дац, это исключено. Это такого не, это позор, об этом даже говорить позорно вообще. Вай цундела цхьа хӀама ца дийцина, цхьанне дийца а ца дийцийтина. Но цига дуьйцуш дерг шуна хезаш ду, гуш ду. Я приехал из-за этого. Цундела вай тахан цхьанкхетар, вай хилларг-лелларг муха дар те, бакъдерг фу ду те. Цигахь вайнаш хилча, уьраш хилла хилча, дӀатохар, схьатохар вайчарна юкъахь хилча, цигахь дерриг фу ду аьлла, бакъдерг белгалдаккха цхьанкхетта вай, аш вай цхьанкхетар дар хӀара аьлча, аш аьлча тхо тӀедаьхкина, шуна сагатдан Даьла раьза хилва, тӀаккха тхо, муфти, тӀаьхьаре вистхилийта ша, тӀаккха Микаил, Даьла раьза хилва. Сулам Микаил де цой Грозне яхар да тхо. Шурвал де хьалцо. Тхо никогда в жизни я герой. Кирова, я помню, кто. Кирова, здесь. Кирова. Тахан тхо хьалаьрхӀа хургда. Тхо оцу наха дена, иштта жагӀа хьара, варда хьара аьлла, цхьа уполномоченный де дӀахадац тхо. У Мусас, тхо Мусас цхьа бобуш де цхьана. Тхе долча хьаькъалца, тхе долча гӀулакхаца, Даьла вайнаха юкъе барт хургболаш хьажа до тема, тема хьалхалош дила тхо. Цунах тхо хӀанз баркал дац гӀалгӀашка хьа. Аш фу леладеш, шу хьапурна дахана, шу хьа уполномоченный дина, и юкъе вай проблема. И боху берш бу, кхы де. Кхы берш бу, кхы берш бу, кхы берш бу. Цхьан гаьмах ца веш, се живу примере, страна для воше, 94-м году, цигара гварси вири. Нохчий кара валар, са воша. Са даь-нана нохчо я, нохчий са доттагӀа ба, новкъостий ба, гаргара ба. Даьла вазо, Даьла вахар яхар, Даьла миз хожвар. Нигат де ваш со, со дийна волча хана нохчий са гаргара хургьяц, со мастер ма уже. А вот я подумал, Даьла хьай, нохчий хургбех. Нохчий урхажи, лажи урхажи. Ойла вохал хала. Бер наха, да, никъ ба, аха никъ ба. Даьла хьай, нохчий хургбех бу. Аьнна, юха яьлар со. Се ваьлар, се вежарий баьлар, са ялх воша ва, 80 хьа веший ба. Тахан укх со Ӏовар бахьан дий? Тиса тиво яц веший воккха. Воша, хьо ва донциг. Хьо ва де вахавциг. Хьо ва къамаьл де ваханциг. Сакхтал ю. Кас со хьан вен хьа, со вена, кхана хьой, хьо сен берриш ума, Москва со ши кӀант ву, Москва лелаш ши кӀант ву, хьо ван гӀай. Ши сен бар бо, наха кхана, шоана юкъе цхьа хӀама ца хилийта. Шоана юкъе барт хилийта, вена де ве вац, Цар пхьале баьнна вена вац, е цар вайта вена вац. Со венав, сай дег ца вуташ, Дала гӀазин Дала, вайна яхи, хьа мулда, ма хулда кар. Вай массанахьа хеташ дерг. Вай де, е диря хулаш хьайна, улетта букъун тӀа дена, улетта букъун тӀа, на земле тахан, цхьа мотт бу, къам дац, вай мара ваш мотт хулаш, къам дац дийха. Да, да. Къам дий. Так, оллера цхьа бу вай, устар цхьа бу вай, мотт цхьа бу вай, дин цхьа ду вай, гӀулакх цхьа ду вай, тахан вай. Ваш бувца яхаш бар, Ӏохайша Дала хьай, ханна фуд, худдар фуд, аьнна, вай къамаьл хьа дестехар нах худдийр. Нийса ба. Худдар. Дера из хул, яхь буьйцуш бола сакхтал йолча нах вай болаш ба. Цундела тахан вайна ГӀалгӀай махкахь дола сурт гуш ду. Цигахьа чӀоагӀа чолгӀе даьлла, Ӏедалца ларам боцуш, оцу къома юкъе цхьа бала чубола гӀерташ, вай къаьмнаш юкъе питана латто гӀерташ, и хӀума леладойтуш, Микаилна, укх лелаш болча нахана вайна массанена гуш ду, и цхьанне чекхдер дац, и вай чекхдоалийтар дац. Вай бусалба динехь нохчий къома, гӀалгӀай къома гӀиллакхех, Ӏадатах вай дайша ма хиллара, вай никъ хьакховдийнарг тӀаоьцур бу, хьакховдийначунна жоп лур ду, дӀакховдийначунна жоп дала гӀалгӀай вежарий, накъостий хир буй хаьа вайна, хӀунда аьлча хӀама хӀуъ баьхча, цхьанне дега питана леладойтур дац, и питана лелош верг, и де аьлча, се аьлча, цун корта кхоссанна ӀобоагӀийтур бу, баха бахийтина. Да. ХӀунда аьлча вай нах хӀалакбайта йиш яц. Тахан хӀирий чу хӀума ца хилча, гӀалгӀай бийча хенахь цхьа а гиний шуна араваьнна лелаш мохь? СВО-хь байъанна цӀабалош цхьа а митингаш еш нах гиний вайна? Уж бохам цӀена гӀазот яр. ХӀокхахь Оьрсийчохь нохчий, гӀалгӀай вийна цӀавалийча митингаш хӀума гиний вайна? Микаил ший къамаьлах белгал ма даккхара, и блогерши, и питни, зулами, до цхьа хӀу ю ца хууш йола, олуш хаза да, цхьа таг таге воьдуш вола законаш, церан хӀумаш дезаш болча нахана бохка белча наха, и блогерш уьш нанять беш, хӀокхо ма аллара, тезет баьхкина нах, дакъана дуьхьал баьхкина бола нах, как будто бы и нах берриге цхьа хӀума ду моьттуш, долуш санна, сурт хӀиттош, цунах боьха политикина. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, боху ас. И де яхалчи бе яц, и се яхалчи бе яц. ХӀо вай къаьннашна юкъе питана доьллан, вайна къоман зулам дан гӀерташ вола стаг, и мила велахь, и са велахь, и са ваша велахь, и са цӀервош ма ду тхо. Тхуна цхьаьнце питана ца деза, тхуна цхьаьнце зулам ца деза, гӀалгӀашца ма, тем более, Дала ма хилийтойла. И оаха тхай агӀора, хӀинца сайна хууш долча агӀора, тхай и паччахьо и кхайкхам дӀабийначул тӀехьа, сайна мел вовзаш волча, оцу духхьара оцу Бекхане деш, вайна юкъахь питана, зулам хила йиш яц хьона, Бекхан. ХӀара хӀума кхечера да хьона, варелахь хьо использовать ма вайталахь, Бекхан, вай цхьа вежарий, цхьа нах да хьона аьлча, соьга оцу Бекхана хьааьлларг уьш ший вежарий ба аьлла. Бакъдерг и ду, хабар дийца луучунна, хабарш леха луучунна, шен лиъиг лаха лех дуй, шен луъиг хьаховдо йиш йолаш ву, вай харцонна духьал лаьттина а ду, лаьтташ ду, лаьттар долаш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Нагахь санна бакъо езачунна, дин бакъо, шарӀа бакъо, вайна гӀиллакх, Ӏадат дезачунца, муьлххачунца дӀакхайкхинча хана тӀедагӀа, дистхила, къасто, бакъдерг дийца, тхо кийча ду-кх. Муфти вистхилийтан, оха тхайна къамаьл дӀадерзийта. Дала хӀакъ зулам, питана наьха юкъе екъа лууш бола нах шоай харцонах Ӏобойла. Амин. Уж милаш балахь. ТӀаккха ер ахь хаьттинча хаттарна тӀе вай къамаьл тӀегоргда вай. Хьажал, цӀена бакъдуй, бухахь нохчо хилча гӀалгӀачо нохчо лоравена хилар, бухахь гӀалгӀа хилча нохчочо гӀалгӀа лоравена. ХӀунда аьлча вай вайнах да, кху юкъа цхьа переводчик ма вац вайна вовше, хӀу дийца кхетош. Вай вайнах, вайнаьха саг вуй кху чохь аьлча, нохчо а хьалгӀоттур ву, гӀалгӀа а хьалгӀоттур ву. ТӀаккха из Дала мукъалахь, юкъе екъа гӀерташ болча наьха юкъе екъалур яц церан, хӀунда аьлча вукху хӀума хир дац аьлча, дехьа, сехьа къонахий бола дера. ХӀума дӀадахьа, нийсдерг охьадилла, дийца. Цул арахьа, вай мел чӀоагӀа дац баьхча, цкъа ца хилча агӀор хӀума айдина ду. И хӀума хилчул тӀехьа. ТӀаккха хӀума ше дувцаш дола хӀума, масала, саг валар ар ду-кх вай. Из я ларамаца дувцаш хул, я луъчунах тера дувцаш хул, я луъча дувцаш хул, масала, баш-баш хул дожар. Хьо бакъонна тӀехьа волаш дувцаш хул, я хьо харцонна тӀехьа волаш дувцаш хул. Цигахь массанахьа дӀадаржийна дола къамаьл, лелаш дола къамаьл муха ду? Харцонца, зуламаца, таттабелла чу а баьхкина, шоай кегий нах байъина. бохаш дола къамаьл да даьржиннарг. Цудухьа, Даьллахь, хӀинца хӀара къамаьл вай диллар, уж бакъбайна, уж царна да доагӀалга дина ала гӀерташ дац, бакъой харцой мичахьа я къагош вай йиллар да. ХӀана аьлча саг верах воккхаве вар цхьа а вац. Е хӀума дика хилла бохаш цхьа а вац. Ма чӀоагӀа дика дир из ала гӀерташ цхьа а вац. Хилларг хилла доьжнарг, зуламанцеи, харцонцеи, лаамацеи, тӀаккха е национальный вопрос, уж-м гӀалгӀай бар, уж байа мегар дар аьнна тӀехьа диллиний, цхьа хӀума дац цу юкъахь. Кхетий? Ца хилийта гӀертарг. Ахь бухахь, ахь аьлларг дарий, цунна жоп. ХӀокхо хьалхе дуьйна цхьа бухахь ву аьлла шийна хезча, оцу Бекхано хьааьнна хӀума доццушехь. Хьавола Бекхан, шу кху юкъахь дуй? ХӀана аьлча уж далахь, цунца цхьа барт ба, цунца цхьа никъ ба. Вай вежарий долу дера. Вай вежарий долу дера, бохуш дерг подчеркивать деш. ТӀаккха дика ду цо шен вежарий уьш бу аьлла, иза аьлла дӀавахана, шоллагӀча дийнахь цо оцу зудчун керахь ду, шен кху юкъахь хӀума дац хьуна бохуш дерг, ша кху юкъахь вац бохург дуй? ТӀаккха бухахь и вуйла, вацийла иза хьанна хаа дезаш ду? Масала база, тӀевоьдуш волчу стагана бухахь мила ву ма ца хаьа. ТӀевоьдуш волу саг тӀом бан воьдуш вац. И саг шен хӀусаме чу воьдуш ву, цунна оьшуш долчу хӀуманна цига воьдахь, базар воьдахь, супермаркете воьдахь, оьшуш долчу хӀуманна цунна накъосталлин улле белла, тӀаккха цхьа никъ лелош цхьа нах бу, масала. ХӀана аьлча цунна кӀелонна хуьйшуш нах хилла дера. ТӀаккха хьалха хьатоьхна, шарӀаца хьалха хьатоьхча, дӀатоьхча хӀун ду вайна хаьа, цунах хӀун лаьтта. Хьо вен гӀерташ хьатоьхна долуш долу хӀуманна дуьхьал тоьхча хӀун ду вайна хаьа. ТӀаккха муха далахь, оцу Адамас ма аллара коьртехь, и машен тоьхна хийла иза, иштта тоьхна хийла иза, вуьшта тоьхна хийла иза, шен керах цхьа хӀума доьжначул тӀаьхьа, тӀаккха и саг велларг, тӀаккха оцунна, хӀара хӀума дӀадерзийтахьара, окхунна цхьа никъ байтахьара бохуша, цхьа никъ лелош хьадаьхкина-кх вай хӀинцалц. Бакъду, оцу тайпана и гӀаьттина долу дера, кхин а долу, и тӀе нах тӀе ца баттара, кхин а аьлла дера ба. Цигахьа вена Сайпуди а хилла, цига баьхкина дуккха нах а хилла, тӀаккха тезета баьхкина нах а хилла, уьш-м шайн тезета баьхкина нах бу. И дош дахьаш вена, цхьа вуй техьа, ваций техьа ахь багӀахь, вац и дош дахьаш вена, цига цхьа а вац, хӀунда вац хӀунда аьлча, гӀаьттинарг уьш оцу тайпана гӀаьттина а долу дера. Цкъа хьалха хилларг муха ду, къага а дина, ваӀа а диллина, цу тӀера дӀа. ТӀаккха юха хӀун никъ бан беза, хьан хуур ду-кх вайна? ХӀунда аьлча, ахьа дӀакховдайча, цхьа а никъ тӀе ца оьцуш берш хуьлу, цхьа хӀума хьа ца хезаш берш хуьлу, хьа а хезаш, ахь дийцарг хӀун ду кхета а кхеташ, цунна дуьхьал цхьа никъ беш берш хуьлу. Мархий баттахь окху Москвахь дуьненан дагӀа никъ эвсина, нохчий вовшах а летта, шиъ вийра. ТӀаккха цу юкъахь дуккха а лела а лела, лела а лела, лела а дӀадиззира, масала база. Цара иза нохчо ву аьлла вийна ма вацар, е тайпана и ву аьлла вийна а вацар. Хуьлуш, эгаш хӀуманаш ду дуьне доладелчахьана, аз коьртахь далийнарг и дар. Вайна юкъахь хилла хӀуманаш ду уьш. Ах, тхуна хьанисделла, хӀинца керла хьанисделларш ма ду аз дуьйцуш дерш. Аз хьалха нисделларш вай дийцича, уьш шу а кхин а вай дуккха а хир ду уьш дийца. Уьш вай хьалийда гӀерташ бац. Амма хӀара хӀинца хилла лаьтташ долу хӀуманна тӀехула, хӀара керах дужийла а хууш, цатам болийла а хууш, тӀаккха дерзочо дерза а деш, дӀадоькъучо дӀа а доькъуш, цхьа никъ лелийла а хууш, оьрсийн маттахь адекватная реакция ю кхузахь ерг. Кхузахь дерг ер вана, ер хӀун ду да аьлла, хьо цецвохуш, масала, Микаил сам кхин цига гӀаьттина къам дац, дам къам, шадерг къам гӀаьттина дац, но хьагуш дерг, милла дакъа ца дахьачу хенахь ма ца бовла оцу тайпана эзарнашкахь нах аэропорте ара а бовлий, такбир, Аллаху акбар бохуш, вай мученикаш цӀа кхаьчна, вай хӀунаниг дан деза, вай минаниг дан деза, провокационный къамелаш ду уьш. Это специально делают. Бывает такое. Вай хӀума, ас юха подчеркну. Зулам деш болчу наха. Хилла дайда гӀерташ дуьйцуш дац вай. Кхетар со, доцург ахь тӀе а тоьхна, ахь даза ма дина, ахь кхечу ступеньки тӀе долий тӀаккха. ТӀаккха дӀадерзо хала хила. ХӀокхузахь долу. Соьлиг, делар я? Хьажал, вай тховра, хьа цу вопросах Хьажал, Адам, хьажал, вай всё-таки, дий хьона, вай хӀанз деш къамаьла юкъе, цхьа тховра деш къамаьла, хьа цу Солихь деш къамаьла яха, цхьа тховра хьа дешаца аьлар, дий хьона, зуламе нах, дий хьона, вайна зулам леладеш уьш бале нагахь. Вайна, дий хьона, бале, цигахьа, укхазахьа, дий хьона, кхесса корта дӀабохийтаргба, царна из дергда. Вай хӀаьта, дий хьона, вай фуннагӀа дувце, вай гаргало я, вай нах да, вай, дий хьона, эгӀа вӀалла йиш яцар вай. Хьажал, вай долаш дола хӀама нийса решать де деза. Вай, дий хьона, нохчий мохк болаш, гӀалгӀай мохк болаш, вайна хой из беркат долаш моттиг я вай ер. Вайна хой. Из иштта хила деза вай. ТӀаккха адам, цхьа яхачо, дий хьона, цига корта дӀабохийтаргба яхар, сона цхьа нийса хетац из къамаьл, хӀана аьлча, цига хьара дар, дий хьона, оаш дергда, укхаза хьара дар оаха дергда, шун низ хьа ца кхоаче, шо тхога хьакхайка, тхо низ дӀачукхоаче, шуга кхайкаргда. Хьажал, иштта зуламхой, АллахӀо ший гаьна боахкалба, нохчий мехкарий, гӀалгӀай мехкарий. Зуламхой. Вай нохчий бувцац, гӀалгӀай бувцац, вай бувцараш зуламхой ба. Зуламхо ва-кх из. Фактически вайна юкъе барт ца безари, вайна юкъе зулам леладари, вайна юкъе питана леладари, вай общий моастагӀа хила веза вай. Общий моастагӀа ва-кх вай из. ХӀана аьлча вай гаргало юхе воаллаш вола саг, вай къаман йолаш йола гаргало, динца йолаш йола гаргало. ХӀанз вале цу аэропорте, цига вӀашагӀкхийттачо, аз айса дукха са анализ яьй цох для себя. Хьажал, любой зулам, любой хӀама от нехватки информации хул. Из наха ца хара хул из. Незнание. Хьажал, незнание хул из. Ну, цхьабакъда, Микаил, цу юкъе вай, цу мехка бовза болаш имамаш бар, ма дувца, нохчий къам ма дувцалаш укх юкъе, дий хьона. Нохчий, нохчий яхар ма да. Имамаш бар. Из вайна ха дезаш хӀамаш да уж. Хезна тхона. Хьал, уж хӀамаш дар. Вай хӀаьта цу юкъе, дий хьона, из дезаш нах хила тарлу. Вай фуд? Вай Ӏадатаца фуд аьнна аьлча, вай фактически цу вайнаьха Ӏадатаца фуд, цхьа кӀезига, дий хьона, цхьа мичча тайпара из хилча а, цхьа майрал гучаяьнна саг вий, моллагӀа вале а, цу цхьа, дий хьона, цхьа лерхӀам ба-кх вай. МоллагӀа из вале а, цхьа моллагӀа вале а, цхьа из деш. ТӀаккха вайга, дий хьона, до конца информаци яц, хьатӀабаьхка, хьагучогӀа, нохчий хьатӀабаьхка, герз хьатӀаэтташ, духьал этта, байна кагий нах, тахан фактически байна кагий нах бий уж, Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба царех, Дала ялсмале охлой болба уж. Иштта хиларах, дий хьона, тӀаккха до конца хьалха хиннар, цунна предшествовать даьр, мишта хьанийсденнад, наха деррига ховш дац. ТӀаккха массахана е зулам хьавӀашагӀдоалар цаӀ хул, е, дий хьона, из дӀатокхар кхыбараш хул. ТӀаккха иштта хул из. Из хургдоацаш, е хинна йолаш йола случай, Микаил, е хинна йолаш йола случай, Ӏа аьлар вай, е чӀоагӀа гаргало я вай. Массадола, дий хьона, на всех направлениях. Вай устазаш нохчий ба, чу устазаш. Мотт ба вай, гӀулакх да вай, кхыдар да вай. Вай эггара агрессивный волаш ва, агрессивный волаш ва, гӀалгӀай ца безаш ва нохчо цхьавар. Нохчий ца безар. ХӀаьта, дий хьона, из цхьаннахьа нийсвелча, хӀаьта, дий хьона, из моастагӀал дац царна юкъе, хӀаьта цхьа конкретный моастагӀал дац царна юкъе. Дувца даьсса хабар мара. Из даьсса хабаро вайна доккха зулам ду, бакъдар аьлча. Доккха зулам ду вай цу даьсса хабаро. ТӀаккха цу зуламах вай мел йола, аз тховра аьлар из, от нехватки информации, вай общение ца хиларах, вайна юкъе, дий хьона, на всех этапах, дий хьона, вай хӀама нийсденнача минуте, ер ма Дала ма дахьал, кхоана нийсдала йиш йолаш да, иттаза укхул хала хӀама. Из нийсделча, валлахӀи, дера, укхо фу аргда, дехьарчо фу аргда, укхо фу хургда аьнначул тӀехьагӀа, из доацаш, вайна цох дикадар, бусалба динцеи, вай гӀулакхашцеи, вайна цох дикадар, нийсдар хьаде возможность яле, 24 сахьата наб ца еш, хьалха вай имамаши, туркхаши Ӏобувшаш хиннабац-кх. Наха юкъе зулам дӀаберза дулц хила деций? Ял йолаш ма дий. Йоккха ял йолаш ма дий. Из мо, дий хьона, вай бусалба саг, вешийх дог лазаш, дий хьона, иштта хила деза аьнна хет сона вайна юкъе гӀулакх. Хила деза. Нагахьа санна, дий хьона, кӀезига спор иккхача минуте, дий хьона, аз массахана цхьа гайча нахаца аз къамаьл деча хана, нагахьа санна спор хинна моттиг яле, гӀалгӀачун, нохчочун спор хинна моттиг яле, уж 50 на 50 вале, хьо гӀалгӀа хилара нохчочунца гӀулакх лацалахь. Дий? Харцочун тӀехьа валаш ма чий хьо. Любой спор гӀалгӀашта, нохчашта юкъе хинначул тӀехьагӀа, нийсача хӀаман тӀехьа мара вала йиш яц вайнаьха саг. Е нохчо вале, со гӀалгӀа вале, со цу нохчочун тӀехьа хила веза, из нийса вале. Нийса вале. Нохчо гӀалгӀачун тӀехьа хила веза, из нийса хила веза. ХӀана аьлча бокъо Даьла ма ю. Кхыча къаманца вай хӀама дале, кхыча къаманца вай хӀама дале, вай саг кӀал ца витийта хьожа вай, харцахьа хургда из бусалба динца, хац сона. Но хӀаьта а Вай, дий хьона, вайнаьха сага, из дӀакхесса, дий хьона, кхывар воша хинна дӀавахар сона геттара нийса хӀама хетац, из геттара харца хӀама хет, бакъдар аьлча, визза вайнаьха саг ва, цох ала йиш яц цунца иштта долча гӀулакха, дий хьона. МоллагӀа из вале бебаш вац, со вале вац, хьо вале вац. ХӀана аьлча, из мо масал да, мо хӀама да, цхьаккха вайна юкъе ца доагӀаш хӀама да, из любой чу леладой, яхаш аз моллагӀчо дий. Вай тахан дийцар АллахӀа ше хов, шийна хов, тӀаккха ше, дий хьона, конкретно вай дийца долаш дола хӀама, адам ше ма вийца юкъе хиннар хӀанз цхьа хьадийцар, дий хьона, вай массане мехка, гӀалгӀай, нохчий къаман хоза хозаш ма дий из, кхоана, дий хьона, цох жоп дала йиш йолаш, бокъо яла йиш йолаш къамаьл да ма яхий аз. ТӀаккха цудухьа нийсача хӀаман тӀа совца деза-кх вай хӀаьта. ЛерхӀам ца хила деза вай. Нийсача хӀаман тӀа совцана ца Ӏаш, вешта бехк болча хӀаман кӀел совцар долаш да вай муьлхача хӀаман. Ну, харцо ювцаш волча сага харцо йийцийта йиш йоаций хаьа сона, мила велахь. Из аз хьога бохуча ден зуламхо мила велахь сацор ва бохучун маӀан, цун корта дӀабаккха беза, дӀабоаккхар ба, баьккхина бохучун маӀан. ХӀинца сона ала луш дерг фу дар, вай мел дукха дийцача а, хилларг, лелларг вайна ца эшаш хургдолар. Вай и ца эшаш хиларе тера, и вайна оьшуш ца хиларе тера, и хила йиш йолаш доаций вайна юкъахь, вай шин вежаралле, вай къоаменаш юкъахь и хила йиш йоаца дела, вай никъ дӀабина. Ну, вай дӀакховдийнача болча некъан вайга хьааьлларг, уж шоай вежарий ба, ша цаьрца ва къаьхьа ди, къематди. Ва собар де, вай ма ду вежарий. Вай вайна юкъахь дерг, вай барт байта, вай цхьа а, вайна оьшуш дац аз. Аз шийга аьлча, цо соьга аьлларг аз шуна дӀадийцина. И нахана хаа деза. Цундела аз бохург фу ду? Из Бекхане хатта деза-кх, цо и нах хӀунда хӀиттийна, ший бала боацаш, ша юкъахь воацаш долча хӀуманна юкъе. Уж цун цӀа бохуш бар, е уж цун офисе бохуш бар. Фу деш ба и нах цигахь? И нах тӀаккха шестой этаж тӀа хила безаш бац. Уж наьха торговый центр, офис чу хила безаш ма бац и нах. Цигахь Ӏедал ма ду. Тхо Ӏедал балхаций нах ма дай, оаха законций, вайнаьха гӀиллакхций зулам ца хилийта, законехь, в первую очередь, динехь, вайнаьха гӀиллакхехь, законехь массо никъ бина оаха. Но тхоьга хьааьлларг, тхоьга хьакховдийнарг зулам ду, Муса. Оцу зуламо дина питана ду хӀара хилларг. Оаха и ца хилийта массо никъ бина, тхайна вовзачунга аьлла, везачунга аьлла, тхаьш тӀекхочунга аьлла, тхо шин кхаь баттахь. Оаха и вайна юкъахь хила ца луш аьлла дац оаха? Ну да, хӀара хӀума ца хилийта. Оаха куьг дӀакховдийна тхо Ӏаш хилча, тхоьга тха куьг Ӏаддитина, бабан езийчний, хӀун аьлла динча, муьлш бу ца ховш болча нахана тӀа а хӀиттина. Цхьа а суьйле хӀунда вацар цигахь, Муса? Цхьа а езид эрмало хӀунда вац цигахь? ХӀа? Вац, саг вац вий? Хаттар ду-кх са. Тхо ма дац цигахь, цигахь берш, хӀара Владислав ву, оцу дойни, оцу хӀумани хозяин, бизнес хозяин, цуьнца бахьана болу нах бу. Цо шен накъосталлин, шен ша верна кхуьуш цара. Да, адам бехк ма баккха. Из хӀама ше хьадалал, из хӀама оццул ше баккха, оццул ше депутат хилча, цо баралла ма вац, я в глаза не видел. Ше хилча, почему у него не хватило ума? Соответствующая экипировка. Соответствующее боевое оружие. Цу наха, из хӀама хьакхетта, хьакхетта, из хӀама через три каши гудра хилча. Сона хаьа ца. Почему он об этом не знал? Цар динарг зулам дуй хаьа сона, и нах белла, велчан Дала гешт дойла. Амин. Вай муьлххача хӀуманна кийча ду-кх, Дала мукъалахь. ГӀалгӀай, нохчий мехка, дий хьона, хӀанз вай даь долаш дола къамаьл ховш ма дий, хьажал, Адам, Салахь. Хьажал, тахан укх хӀаман тӀехьа вайна вай Ӏадат да, вай шарӀа да. Ӏадал бокъо ший бокъо ергья. ДӀахо, дий хьона, цогӀа нийсача хӀаман тӀехьа, дӀахо вай нийса хӀама ца деча хӀаман тӀехьа. Хьажал, сона вай бусалба динца, вай, дий хьона, вай Ӏадаташца доагӀаш тайпара хила деза аьнна хет сона, вай дӀахо мел деш дола хӀама. Шеко яц. Хьал? ТӀаккха укхаза вара, Микаил, вай, тхо, сона бакъдар аьлча, дий хьона, хӀанз вай, дий хьона, цу долча хӀаман тӀехьа, вай низ дӀакхоачача хӀаман тӀехьа, дий хьона, тха низ дӀакхоачача хӀаман тхо цу гӀулакха кийча да, нийсача хӀаман тӀехьа, вай Ӏадатаца, вай, дий хьона, шарӀаца хӀама дӀадерзадеча хӀамана, цу гӀулакха, дий хьона, вай, цу гӀулакха, дий хьона, тхо кийча да. На всех, хӀана аьлча вай кийча децаре, вай цу гӀулакха Сагот децаре вай тахан вӀашагӀкхетаргдацар. Сона бакъдар аьлча, тахан вай мехка, гӀалгӀашта, нохчашта, кхы еррига къам лургдоацаш, кхы доа дий хьона, ца ховш доа хӀамаш дий хьона, цу юкъе цхьацца доа информаци дий хьона, вай пока информаци ма йий дӀагӀайдар наха. Из дӀахо дий хьона тахкар, из дар, нах хӀаьта дий хьона, ший-ший подходаш ма йий, ший дов долча наха дий хьона, ший довнца долаш доа хӀама, из цар кара да, е вай дий хьона, цунна де хӀама дац, ший кара долча саго дий хьона, ший дов дӀахьоргда, из вай дий хьона, цига вмешиваться еш хӀама дац, из дий хьона, ший керт, ший корта болаш, ший никъ ба цун хӀама. Дай ба цар, ший хӀама, ший дай ба цар. Сандо ломнистер чи Ӏамел чӀоагӀа. А хӀу дийшача наха шоай саг тхо дӀаволалийта, цул тӀехьа дуьйцур ду вай оал. Олий? Цундела хӀинца бе тезет дӀайолла ха яц, хӀинца бе из дийца волла ха яц, цхьана метте мо гунахьаш ма гӀилт доацаш ба аьнна, кхы тӀехьа дисна хӀума дац. Цул арахьа, тӀаккха, хӀара, Ӏукъбармера цхьан кхеча тӀегӀан тӀадаьлла дера. ТӀаккха цундела охьахевшина ду вай, из питана ца хилийта, къаьмнашна юкъахь питана ца хилийта, хӀара цу тӀегӀан тӀа ца даккхийта. Веза хилла волча Дала дика дерг дойла. Амин. Дала маслахьат, амин, тӀаккха барт цхьа бойла.